Góðan daginn. Fundur settur í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 24. júní 2026. Klukkan 16:35. Þetta fundur bæjarstjórnar númer 900 og hann haldinn á bæjarskrifstofu Mosfellsbæjar að Þverholti 2. Á dagskrá fundarins eru 5 mál samkvæmt auglýstri dagskrá. Þrjár fundargerðir til samþykktar, 1 almennt mál og 1 fundargerð til kynningar. Fundinn sitja 2 varafulltrúar, Leifur Ingi Eysteinsson í fjarveru Höllu Karenar Kristjánsdóttur og Magnús Ingi Ingvarsson fyrir Hjört Örn Arnarsson. Aðrir aðalmenn sitja fundinn. Við göngum þá til formlegrar dagskrár og byrjum fundinn á fundargerðum til staðfestingar. Fyrsta mál á dagskrá fundargerð bæjarráðs, fundur númer 1712 sem haldinn var 11. júní 2026. Orðið laust ef einhver vill taka til máls. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, kem hérna undir lið 1-2, leikskólinn Hlíð, framkvæmdir 2026. Nú á síðasta bæjarráðsfundi fékk nýtt bæjarráð kynningu á stöðu málsins. Staðan þannig að í byrjun maí var haldinn kynningafundur fyrir starfsfólk og foreldra. Það að segja áður en við mættum hér til leiks sú bæjarstjórn sem hér situr. Þannig að það búið að undirbúa þetta eins vel og hægt er. Nú að ræða skemmdir vegna raka sem þarf að bregðast við strax. Ég held við getum öll verið sammála um það að það þurfi að gerast. Leið og leikskólann lokar í næstu viku verður hafist handa og verður sumarið allt vel nýtt í það. Háasömustu framkvæmdar verður farið í fyrst. Svo haldið inn í veturinn og sjálfsögðu með tilliti til þeirra starfsemi sem í húsinu. Þessi staða sem upp komin ekki eitthvað sem einn óskar sér en tökumst á við þetta saman og af ábyrgð. Eins og þetta lítur út núna á þessi röskun ekki af áhrif á úthlutun leikskólaplássa í haust. Öll börn sem fædd eru fyrir lok ágúst 2025 eru komið sitt pláss. En eins og gefur að skilja ekki gert ráð fyrir þessum framkvæmdum í neinum fjárhagsáætlunum. Það því lagt til að við felum fjármála- og áhættustýringarsviði í samráði við eignasjóð að hliðra til verkefnum ef þess þarf innan gildandi fjárfestingaráætlunar þannig að verkefni rúmist innan fjárheimilda ársins. Takk. Einhverjir fleiri sem að vilja, já, Undir sama mál reyndar? Nei, undir, Öðru máli? já, gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Ólafur. Forsetir, ég kem hérna upp undir máli 1.5 sem skýrsla álags í skólastarfi, ástæður og úrbætur. Það var eitt áhersluverkefnum sóknaráætlunar SSH fyrir árið 2025. Skrifstofu SSH var falið að senda skýrsludrögin til skólamálanefndar SSH til frekari umræðu og yfirferðar á mögulegum tillögum og aðgerðum á grundvelli þess sem þar kemur fram. Drögatillögur skólamálanefndar lágu fyrir nú í maí síðastliðinn með forgangsröðum tillagna úrbætur. Í nálgun skólamálanefndar lögð áhersla á þau verkefni sem sveitarfélögin geta unnið að í sameiningu innan SSH, meðal annars með sameiningu verklags og með sameiginlegum aðgerðum sem styðja við skóla þar sem álag mest. Niðurstöður skýrslunnar staðfesta það sem starfsfólk skóla hefur bent á árabil. Að álag í grunnskólum hefur aukist verulega samhliða fjölbreyttari nemendahópi, auknum stuðningsþörfum og vaxandi kröfum á skólakerfið. Sérstaklega vekur athygli að meirihluti starfsfólk upplifir stöðugt og mikið álag og umsjónarkennarar beri þyngsta byrðarnar. Í næstu skrefum sveitarfélögin hvött til að fara sameiginlega yfir hvaða aðgerðir undir ráðast í
til skemmri og lengri tíma og skilgreina sérstaklega þau verkefni sem henta til samstarfs innan SSH. Jafnframt er mikilvægt að greina hvaða atriði kalla á samtal við ríkið og hvaða atriði er eðlilegt að koma á framfæri við hagaðila í tengslum við kjarasamninga, meðal annars með innleggi í virðismatsvegferðina. En í skýrslunni eru líka tilgreind verkefni sem hvert sveitarfélag fyrir sig getur ráðist í með því að fjármagna aðgerðir beint inn í skólana. Í sum þeirra hefur Mosfellsbær þegar ráðist með aðgerðum í verkefninu Börnin okkar sem ráðist var í á síðasta kjörtímabili undir meirihluta Samfylkingar, Framsóknar og Viðreisnar. Verkefnin innan Barnanna okkar skiptist í almennar forvarnir, snemmtæka íhlutun og misti ég þráðinn. Námskeið fyrir foreldra, samskiptasáttmála og breytingu á stjórnendateymum með tilkomu aðstoðarskólastjóra. Viðveru sálfræðinga í skólum, samstarfi Bergið og upptöku vinnulags MEM, sem stendur fyrir menntun, menningu og móttaka, sem snýr að samræmdri móttöku, þjónustu og stuðningi innan skólakerfisins við börn með fjölbreytta bakgrunn, hvað varðar tungumál og menningu. Þessi verkefni kallast mjög vel á við fyrirliggjandi skýrslu en betur má að duga skal og enn má bæta í. Samfylkingin telur mikilvægt að bregðast við þeirri stöðu sem lýst er í skýrslunni með fleiri markvissum aðgerðum. Sérstaklega þarf að efla stoðþjónustu innan skólana, fjölga sérfræðingum með fjölbreytta þekkingu og reynslu sem geta stutt bæði nemendur og starfsfólk í daglegu starfi. Jafnframt telur Samfylkingin mikilvægt að skoða verði hvort setja á fót þverfaglegt farteymi sem sinnir grunnskólum Mosfellsbæjar og getur veitt snemmtækan stuðning, ráðgjöf og handleiðslu þegar upp koma krefjandi mál. Slík nálgun getur stutt við starfsfólk, styrkt farsæld barna og dregið úr álagi í skólastarfi. Í ljósi niðurstaðna skýrslunnar legg ég fram tillögu að málunum verði vísað til frekari vinnslu hjá fræðslu- og frístundasviði sem falið verður að móta tillögur og úrbótum ásamt því að kostnaðargreina með það að markmiði að móta tillögur að úrbótum sem nýtast við áframhaldandi þróun skólastarfs í Mosfellsbæ. Og þá myndi ég gjarna fyrir að fá að lesa tillöguna með leyfi forseta. Og þá er tillögun hljóðandi. Lagt er til að með vísan í skýrsluna starfsumhverfi í grunnskólum, álag ástæður og úrbætur sem unnið var fyrir samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu verði fræðslu- og frístundasviðið falið að fara yfir niðurstöðu skýrslunnar með hliðsjón af stöðu innan grunnskóla Mosfellsbæjar. Þar með talið stöðu verkefna sem innleidd voru samkvæmt verkefninu Börnin okkar og leggja fram tillögu að tímasettum aðgerðum sem miða að því að draga úr álagi á starfsfólk með stuðningi við nemendur, með því að efla stuðningi við nemendur og sérstaklega verið horft til eftirtalinna þátta. Eflingar stoðþjónustu og fjölgunar sérfræðinga innan skólana. Aðgengis að sérhæfðri ráðgjöf og fagteymum vegna nemenda með fjölþættan hegðunar, félags- eða geðræna vanda. Til dæmis þverfaglegs farteymis sem veitt geti snemmtæka stuðning, ráðgjöf og handleiðslu í vettvangi skóla og komið að málu nemenda þegar þörf er á sérhæfðri íhlutun. Leiða til að styrkja betur við umsjónarkennar og starfsfólk sem sinni mestu krefjandi verkefnunum. Möguleika Mosfellsbæjar til samstarfs við önnur sveitarfélög sérhæfð úrræði og þjónustu. Kostnaðarmat verði gert á þeim aðgerðum sem taldar eru raunhæfar til að draga úr álagi í skólastarfi, þar á meðal eflingu stoðþjónustu, fjölgun sérfræðinga og mögulegri stofnun þverfaglegs farteymis fyrir grunnskóla Mosfellsbæjar. Kostnaðarmati verði skilað til bæjarstjórnar ásamt fjárhagslegum áhrifum og tillögum fræðslu- og frístundasviðs ekki síðar en viku fyrir framlagningu fjárhagsáætlunar fyrir árið 2027. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessu máli? Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, fundamenn. Þetta var áhugaverð tillaga sem kemur hérna fram frá
fyrrverandi fulltrúa í meirihluta hér áður. Það spyrir maður sig hvað gerðist hér á árum áður í þessu máli. Í annan stað eru völd stjórnvöld núna á ríkinu. Það sem Samband íslenskra sveitarfélaga hefur sett ofan í þau varðandi efndir ríkisins gagnvart sveitarfélögum. Á þá Mosfellsbær að fara að kanna það, leggja út í útgjöld á næstu árum fyrir eitthvað sem ríkið ekki að standa sig í. Þetta stóra spurningin í þessu máli. Það eru þarna mál sem útistandandi. Við vitum að börnin okkar ákveðið svona verkefni sem að stendur ekki yfir alla tíð. Þetta tilraunaverkefni, en ég sé fyrir mér hvernig ætlar þá Mosfellsbær að fjármagna þetta. Ég held að í þessu efni verða að skoða þessi mál mjög gaumgæfilega varðandi kostnaðinn og greiðslu frá ríkinu. Ríkið hefur ekki staðið sig í gegnum árin að koma með fjármagn sem fylgir og loforðum þeirra sjálfar. Og vissulega áhugavert að koma að þessu máli. Þetta er mikilvæg mál og stór alvarleg mál á mörgu leyti. En hvað getur Mosfellsbær annað gert en að fylgja öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu í að krefjast þess og á landinu öllu að ríkið efni sín loforð? Það vil ég leggja upp með og jafnvel að spyrja flytjanda þessara tillögu hvort hann sjáir fram á það að ríkið muni efna þessu loforð sem að útistandandi eru varðandi farsæld barna og fjármagn sem á að fylgja þeim loforðum sem að ríkið hefur komið fram með og ráðherrar. Bæjarfulltrúi Árni hefur óskað eftir að fá að taka til máls undir þessum sama lið. Forseti, bæjarfulltrúar. Mig langar bara að taka undir með Samfylkinguna því þetta snýst að þjónustu sveitarfélagsins. Því að eitt hvað ríkið á að gera. Ríkið hefur ákveðnar skyldur. Við höfum skyldur gagnvart skólanum, gagnvart skólasamfélaginu, gagnvart kennurum og gagnvart nemendum að skapa umhverfi. Það er búið að gera úttekt á því hvað veldur álaginu og hvað getur hjálpað til við að bæta aðstæðurnar. Og við vinunum tökum klárlega undir það að það þarf að ráðast í þetta. Þetta er búið að liggja fyrir svolítið tíma og mikilvægt að þetta ná inn í fjárhagsáætlunarvinnu fyrir árið 2027 svo þetta drægist ekki á langinn. Þannig að við langaði bara að undirstrika það. Takk fyrir. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs undir þessum lið? Það er kannski að svara. Ef þú vilt. Bæjarfulltrúi Ólafur Ingi ætlar að fá að svara. Ég tók það skýrt fram í ræðu minni að þetta er hlutir sem snúa að sveitarfélögum. Ég tók það líka mjög skýrt fram að það eru aðrir hlutir í skýrslunni sem að lúta samtali ríkis og sveitarfélaga. Og það er á vettvangi SSH og við höfum rætt það hér í bæjarráðum meðal annars varðandi þessi sértæku úrræði sem að standa út af og ríkið túlkar á annan hátt heldur en sveitarfélögin varðandi þriðastur þjónustu. Þessi tillaga lítur á engan hátt að því hvað ríkið. Þetta er eingöngu tekið þarna út úr skýrslunum teknir þeir hlutir sem lúta beint að sveitarfélögum en ekki heldur samstæðu sveitarfélaga. Það er líka annað. Það er talað um það að skoða það sem lítur sameiginlega sveitarfélagunum með samstarfsaðilum okkar í SSH og það er skoðað sérstaklega. Þessi tillaga lítur bara að börnum í Mosfellsbæ. Þjónustu við börn í grunnskóla. Hvernig við ætlum að bæta það umhverfi. Við getum bætt það, við höfum bætt það vel, við settum 100 milljónir í börnin okkar, tvörröð og við getum alveg bætt í þann stabba ef það þarf. Það kemur í ljós að það er skortur á sérfræðingum inn í skólana til þess að styðja við skólastarfið. Við eigum að fyrst og fremst að hugsa vel um börnin okkar og styðja þau í skólanum og gera allt sem við getum til þess og vera ekki að horfa í aurinn. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur óskað. Og ég þakka fyrir svarið. Já, fyrst og annað stigið er sveitarfélagana og þriðja stigið er núna ríkisins. En þetta hangir allt saman eins og perlufesti. Og það að við verðum að gera í raun og þarfa greiningu á heildarferli. Skýrslan sem kom fram núna nýlega er að stærstu hópurinn er í fyrsta og öðru stigi. Fæstir eru, en langt dýrustu liðirnir
eru mörgu leyti í þriðastiginu og þyngstu stig. Þess vegna segi ég, þetta hangir allt saman á þessari perlufesti að koma börnunum í skjól. Þess vegna segi ég að þarfagreiningu sé miklu frekar að fara í til að kanna það hver þörfin er og hvort það fylgi eitthvað eftir ef að til dæmis barn er að fara á öðru stigi í þriðja. Annars hangir það bara í þriðja hjá bænum vegna þess að það er ekkert úrræði ríkinu. Það er ekkert fjármagn sem fylgir. Barna- og fjölskyldustofa hefur ekki því miður náð að uppfylla þarfir. En þetta er ákveðin keðja, vil ég árétta. Og þess vegna hangir þetta saman. Vissulega erum við þarna með hluta af þessu, en það gengur líka út á það að þarfagreiningi miðist við það hvað er í gangi þarna úti og fjárflæði hérna inn í bæ. Og þetta hangir saman og er meira þarfagreining heldur en samþykki á því að starfsmenni hérna hjá bænum finnst mér fari nú að fara að finna útgjaldaliði á þess að þarfagreining liggi fyrir. Mér finnst hún skipta öllu máli. Vandamálin eru þarna augljós og endirnar eru ekki hér á ríkinu. Þetta hangir allt saman. Þannig að við þurfum eiginlega að vinna þarfagreiningu að mínu mati fyrst til að sjá fram á það hvar við eigum að taka, hvað mikið eigum að taka í verkefni. Bæjarfulltrúi Jana Katrín óskar og taka til máls. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp til sammáli, máli 1.5, þar sem lögðu fram skýrsla álag í skólastarfi. Við þakka fulltrúa Samfylkingarinnar fyrir að vekja athygli á þessari skýrslu. Ég vildi bara taka fram að Mósberg leggur auðvitað mjög mikla áherslu á velferð barna og ungmenna og ég held að við öll sem sitjum hér þetta borð höfum fjallað sérstaklega það í aðdraganda sveitarstjórnarkosninga. Að við legðum áherslu á þetta verkefni, börnin okkar, og vilja til þess að halda því áfram. Þannig að og það kom nú fram á þessu fundi þar sem þessi skýrsla var lögð fram, við fengum ítarlega og góða kynningu frá sviðsstjóra fræðslu- og frístundasviðs og þar kom gjarnan fram að við værum mjög langt komin og erum að vinna mörgum af þessum verkefnum sem fram koma í skýrslunni, sem er mjög ánægjulegt. Að því sögðu þá höfum við auðvitað ekki séð þessa tillögu sem er gríðarlega stór og mikil fyrirfram, þannig við höfum ekki fengið tíma til þess að kynna okkur efni hennar almennilega. Þannig að ég ætla nú líka kannski bara óska eftir stuttu fundarhléi þannig við getum að minnsta kosti aðeins lesa okkur gegnum tillöguna, hvort sem við séum þá tilbúin til að taka afstöðu til hennar hér og nú eða hvort hún fer í einhverja frekari vinnslu. Takk. Við tökum þá stutt fundarhlé.
Við höldum þá áfram. Bæjarfulltrúi Jana Katrín hefur kveðið sér hljóðs. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem aftur upp undir máli 1.5 þar sem vorum að fjalla skýrsluna álag í skólastarfi hér fyrir fundarhlé. Eins og ég talaði rétt áðan að þá fór þessi skýrsla fyrir bæjarráð í síðastliðnu viku þar sem var mikil góð umræða, fengum góða kynningu. Þar sem fram kom að málefnin og verkefnin sem kom fram í skýrslunni sé nú þegar í mörguleyti þegar í vinnslu innan bæjarins. Meirihluti Sjálfstæðisflokks og Viðreisnar leggur áherslu á þessi mál líka í málefnasamningi sínum. Málinu var vísað á bæjarráði til umfjöllunar inn í fræðslunefnd og þar var hún tekin fyrir á þeim faglega vettvangi síðastliðinn mánudag og liggur því ekki fyrir fundinum í dag. En með leyfi forseta langar mig að lesa upp bókun fræðslunefndar frá mánudeginum þar sem fram segir: Fræðslunefnd Mosfellsbæjar telur mikilvægt að unnið verði markvisst með niðurstöðu skýrslu starfsumhverfi grunnskóla. Nefndin leggur áherslu á að farið verði í forgangsröðun úrbóta, að tryggð verði eftirfylgni með framkvæmd þeirra og að grunnskóli bæjarins verði veittur stuðningur í samræmi við þarfir. Við teljum þess vegna að verkefnið sé nú þegar í eðlilegum og réttum farfi innan Mosfellsbæjar. Takk. Við munum, eru fleiri sem vilja ræða þetta? Nei, svo ekki. Við munum þá kjósa þessa tillögu Samfylkingar. Þeir sem styðja tillöguna, vinsamlega rétt upp hönd. Það eru 4. Þeir sem fella, það eru 7. Tillagan er því felld. Það er bókun sem send verður. Við bíðum eftir henni. Og hún er þá komin hér. Ég les þá þessa bókun. Líkt og framkom í málefnasamningi meirihluta Sjálfstæðisflokks og Viðreisnar styður núverandi meirihluti við fræðslumál og verkefnið Börnin okkar. Vakin er athygli á að skýrslan álag í skólastarfi var til umfjöllunar í fræðslunefnd síðastliðinn mánudag þar sem var bókað. Fræðslunefnd Mosfellsbæjar telur mikilvægt að unnið verði markvisst með niðurstöðu skýrslu starfsumhverfi grunnskóla. Nefndin leggur áherslu á að farið verði í forgangsröðun úrbóta og að tryggð verði eftirfylgni með framkvæmd þeirra og að grunnskólum bæjarins verði veittur stuðningur í samræmi við þarfir. Þá kom fram á fundi bæjarráðs að nú þegar er unnið að forgangsröðun sem byggir meðal annars á tillögum skólamálanefndar SSH sem liggi fyrir í gögnum málsins. Við teljum því þetta mikilvæga mál sé nú þegar í eðlilegum og réttum farvegi. Þetta var sú bókun og þá þurfum við að kjósa fundargerðina, er ekki svo? Ef maður sé eitthvað annað sem að fólk vill tjá sig Svo virðist ekki vera. Þá kjósum við fundargerð bæjarráðs, fundar 1712 sem haldinn var 11. júní. Þeir sem samþykkja fundargerðina, vinsamlega rétt upp hönd. Hún er samþykkt samhljóða.
Þá tekið fyrir annað mál. Það fundargerð bæjarráðs, fundur númer 1713 sem haldinn var 18. júní 2026. Orðið laust ef einhverju vill taka til máls. Mér sýnist að bæjarstjóri sé svona veltaði fyrir sér hvort hann eigi að taka til máls. Viðauka. Nei, ok. Þá ætla ég að fá að taka til máls lið 2.4. Áður en ég geri það, þá ætla ég að gera stutt fundarhlé. Örstutt fundarhlé. Þóra, ætlum að gera örstutt fundarhlé.
Við höldum þá áfram. Bæjarstjóri hefur óskað eftir því að taka til máls. Gjörðu svo vel undir máli 2.2, er það ekki? Jú. Forseti, já, þetta mál 2.2, fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 26-29 viðauki. Varðar málefni barna með fjölþættan vanda. Langar að koma inn á að SSH, sem sagt Samband íslenskra sveitarfélaga, hefur vakið athygli sveitarfélaga á því að reglugerð sem að mennta- og barnamálaráðuneytið hefur birt gangi gegn samkomulagi ríkis og sveitarfélaga breytta ábyrgðarskiptingu á málefnum barna með fjölþættan vanda. Með nýrri reglugerð hafi ríkið einhliða endurskilgreint og þrengt þann hóp barna sem falli undir samkomulagið og sent reikningin á sveitarfélög landsins. Ríkið í raun að brjóta samkomulag ábyrgð á þjónustu við börn með fjölþættan vanda og virðist hafa endurskilgreint hópinn sem fellur undir þjónustuna. Samkvæmt útreikningum sambandsins í aðdraganda samkomulagsins var gert ráð fyrir 34 börnum, ungmennum, skilgreindum í hópi með fjölþættan vanda. Á þessu ári hefur hins vegar eingöngu verið samþykkt greiðsla fyrir 17 börn og því ljóst að fyrirhugað að hópurinn sem ræðir mun minnka verulega. Ríkið því að skilgreina sig frá ábyrgð á tilteknum hópi barna með tilheyrandi óvissu og auknum kostnaði sveitarfélaganna. Þetta svona í grunninn það sem að liggur til grundvallar þessum viðauka. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Ég árétta bara það sem ég nefndi áðan á fundum öðrum lið. Og þetta í raun og veru allt upp í loft af hálfu ríkisins varðandi þessa þætti. Loforðin eru gefin, þau eru sögð kjósendum, svo þegar komið upp í ráðuneytið þá efna þeir ekki loforðin. Þetta nú ekki flóknara en þetta. Þannig að sveitarfélögin, ekki bara í þessu máli, heldur fjölda annarra mála sem að maður ræddi hérna fyrir kosningarnar, hvað hið opinbera á erfitt með að efna loforðin sín, að þá eru þeir í þessu að höggva það sem síst skyldi. Og ég vil meina að sveitarfélögin og hafa verið með mjög góða rekstur á sínum málum í þessu, eru að gefa út yfirlýsingar sem eru í raun og veru mjög harðorðar í þessu og ég fagna að það tekið fast á því. En ég vona það að aðrir hér inni og sem flest okkar vinnum að því að ræða við þessa þingmenn og ráðherra að efna sín loforð. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Já, Árni, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ég gleymi alltaf að segja virðulegi. Já, ekki gleyma því. Bara til kannski bæjarstjóra þá að velti fyrir mig og hvað á að gera? Hvað gerir Mosó í þessum aðstæðum núna? Eru fundir framundan þar sem á að fara yfir þessi mál og ræða við ríkið, félagsmálaráðherra eða hvernig það snýr? Ég veit ekki hvort það sé barna eða félagsmálaráðherra. Það er svona, hver eru næstu skrif? Kannski svona fá það. Takk. Bæjarstjóri vill svara. Gjörðu svo vel. Forseti, já, við hugsaum við gerum þetta á vettvangi SSH. Það eru fleiri sveitarfélög, eða bara öll sveitarfélög, eins og Sveinn Óskar segir, það allt upp í hálofti og við stöndum saman í þessu þvert á landið. Fleiri sem vilja taka til máls, já, bæjarfulltrúi Ólafur Ingi, gjörðu svo vel. Ég vil fyrst og fremst taka undir þau orð sem hér hafa fallið varðandi þetta mál. Þetta voru mikil vonbrigði að sjá þetta. Við sem að störfum hér með meirihlutanum á síðasta kjörtímabili, við vorum treystum á það og okkur var nokkurn veginn gefur loforð fyrir því að það sem við verum að fara að gera hér fyrir börn í þessari stöðu yrði alfarið haldið utan um ríkinu. Það virtist stefna í það að svo yrði, en svo á einhverju stigum þá hefur þessu verið breytt og ég vil bara hvetja alla hér inni að við þurfum að standa fast á þessu. Þetta eru miklu peningar, en það sem er eiginlega verra að
mann finnst dálítið eins og þessi að vera að halda áfram að ganga á þau loforð sem ríkið hefur gefið gegnum tíðina. Við þekkjum þetta frá því að við tókum við grunnskólanum, þá fylgdi ekki fjármunum með, síðan þegar við tókum við málaflokki fatlaðs fólks, þá fylgdi ekki fjármunum með. Það enn verið að deila um þetta. Það vísa aðeins búið að bæta í með málaflokk fatlaðs fólks. Það var komið aðeins inn fyrir 2 árum ef maður rétt og var aukið aðeins í það. En ekki nóg. Það er ennþá skuld sem ríkið skulda sveitarfélögunum og við bara megum ekki láta það komast upp með það að hafa þessa fjármuni á okkur fyrir þjónustu sem þeim ber að veita. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið 2.2. Svo ekki, þá förum við í lið 2.4 og forseti ætlar að fá að taka til máls varðandi bókun. Varaforseti, bæjarstjórn hér er bókun fyrirgefiði. Bæjarstjórn fagnar því að bæjarráð hafi falið bæjarstjóra að vinna áfram að mótun tillögu hentugt svæði fyrir gusur fargufur og að mótað verði skýrt og gagnsætt úthlutunarferli sem tryggi jafnræði. Mikilvægt að skapa megi skýran og fyrirsjáanlegan ramma fyrir slíka starfsemi og gera henni kleift að hefjast sem fyrst. Jafnframt mikilvægt að skoða fleiri staðsetningar í bæjarlandi Mosfellsbæjar sem gætu hentað fyrir gusu eða fargufur með hliðsjón af náttúruvernd, aðgengi, öryggi og upplifun bæjarbúa og gesta. Slík starfsemi hefur verið jákvæð viðbót við útivist, lýðheilsu og fjölbreytt afþreyingartækifæri í Mosfellsbæ og því mikilvægt að vandað en jafnframt skilvirkt ferli leiði til niðurstöðu á sem skemmstum tíma. Og þetta lagt fram í nafni bæjarstjórnar og því óþarfi að kjósa það. Það ekki? Jú, við lítum svo á að þetta sé bara bókun frá bæjarstjórn og það var vitleysa í bókuninni. Það vantaði að taka út hérna. Nó. Ég hélt ég hefði nú gert það. Við tökum örstutt fundal hérna. Fleiri sem vilja taka til máls, bæjarfulltrúi Árni, gera svo vel. Ekki 2-4, 2-5. Undir lið 2-5, gera svo vel. Hér fyrirgefið. Virðulegi forseti, bæjarfulltrúar. Náttúrulega ítreka þarna við lið 2-5 varðandi skipulag og ungmennasamkomu þarna í brekkusöngur við Hlégarð. Ítreka kannski áhyggjur mínar. Ég fagna þessu framtaki. Við séum að skipuleggja eitthvað fyrir aldurshópinn 16-18 ára sem hefur mjög lítið í boði. Ég tók það fram í bæjarráði, ég vildi ítreka það. Ég er búinn að eiga samtöl núna við flotann, ég er búinn að eiga samtöl við púlsinn. Báðir hópar sem hafa miklar áhyggjur af þessum viðbrögðum. Og að því að tala um að flotinn hefði ákveðið hlutverk innan, ég talaði verkefnastjóra flotans varðandi þetta verkefni. Ég vil bara ítreka það. Við erum að ákveða að setja viðburð fyrir 16-18 ára frá klukkan 7 til klukkan 11 og jaðarsetti hópur sem mun komi í kring yngri krakkar og svo framvegis sem mögulega munu vera þá á jaðrinum að fá sér drykk eða eitthvað svoleiðis. Við erum að skapa aðstæður sem getur verið mikil áhætta og mér langar bara að koma því aftur á framfæri. Ég hef áhyggjur af því og við verðum svo bara að sjá hvernig það gengur og það það sem ég vil bara koma inn í hópinn aftur
mér fannst eins og við séum ekki að taka svo alveg nú alvarlega. Af því ég hef þurft að leysa svona hlut upp og svo framvegis að ég held að við þurfum svolítið að við þurfum það allan að þora að meta þetta eftir á þegar þetta verður búið og koma það mat af því við ætlum að tvöfalda gestafjölda. Það er 350, 550 sem er ekki tvöföldin en það stefnir það mögulega í það að vera tvöföldin og munum við ráða við það með 12 gæslustarfsmenn. Það er bara, ég efast það ennþá og ég hefði gjarnan viljað að við tekið afstöðu til þess að færa þetta í tíma en við erum búin að afgreiða bæjarráði og já, þannig að takk fyrir allan að hlusta á þetta aftur. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Jana Katrín, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Jana Katrín. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kemur upp undir sammáli, mál 2.5. Mér langar að taka undir með bæjarfulltrúa Vinamósbæjar varðandi það að þetta er bæði gríðarlega flott verkefni, ótrúlega gaman að við getum sem sveitarfélag boðið unga fólkinu okkar upp á svona flotta viðburð. Mér langar líka að undirstrika það að ég held að við séum ekki að taka þessu eitthvað léttvægt. Það sé allir mjög meðvitaðir um það að þetta sé viðburður sem þarf að ganga vel. Hann gekk gríðarlega vel í fyrra. Hann er vissulega að stækka en það er verið að gera þetta í nánu samstarfi við lögregluna. Það er verið að gera þetta í nánu samstarfi einmitt við flotann sem þú komst inn á í þínu máli hérna áðan og félagsmiðstöðin og bólið. Það er verið að auka bæði náttúrulega öryggisverði og það er verið að auka líka lýsingu. Ég minnist þess allavega þegar þetta hefur verið haldið áður og það hefur ekki verið vandamál með fólk á jaðrinum og yngri krakka. Ég man að við veltum þessu mikið fyrir okkur síðasta sumar líka. En mér finnst þetta bara frábært framtak. Frábært geta treyst unga fólkinu okkar fyrir þessu og boðið upp á svona flottan viðburð. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Svo er ekki. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessari fundargerð almennt? Ekki heldur. Þá leggjum við hana undir kosningu. Þeir sem samþykkja fundargerð bæjarráðs, fundur 1713, vinsamlega réttu pönd. Hún er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin að þriðja lið fundarins sem er fundargerð skipulags- og umhverfisnefndar, númer 22. sem framfór 12. júní 2026. Orðið er laust ef einhver vill. Bæjarfulltrúi Jana Katrín, gerðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kemur upp undir máli 3.3, fundargerð skipulags- og umhverfisnefndar, undir dagskrárliðnum nýjar vinnsluholur á Reykjum, framkvæmdaleyfi. Á fundi umhverfisskipulagsnefndar var lagt fram til kynningar minnisblað stöðu mála vegna þessar borframkvæmda Veitna í Skammadal. Þar sem að fjalla framgang verkefnisins, stöðvun borunar og þar mótvægisaðgerðir sem hefur verið farið í vegna gruggs og skolvatns sem hefur borist í varmána, sem hefur ekki farið fram hjá neinum hér í Mosfæ. Hér að ræða gríðarlega umfangsmikið og mikilvægt innviðaverkefni, enda markmiðið er að tryggja áfram heitt vatn hérna á höfuðborgarsvæðinu, samhliða allri uppbyggingu. Leið er ljóst að framkvæmdin hefur ekki gengið alveg áfallalaust fyrir sig og því skiptir miklu máli umhverfismál, eftirlit og samskipti við veitur sem við tekjum föstum tökum. Það kom fram tillaga frá áheyrnarfulltrúa Miðflokksins, lögð var fram á fundi nefndarinnar og mig langar að þakka honum fyrir þessa tillögu vegna þess að hún sýnir að honum er ekki sama þetta verkefni og þetta rask sem þær hafa valdið og engum okkar er sama. Tillagan var felld af nefndinni og ef til vill við fyrstu sýn kann það sæta furðu en ástæður þess voru samt skýrar. Ég ætla samt kannski að fá að lesa tillöguna líka með leyfi forseta. Skipulags- og umhverfisnefnd, tillaga fulltrúa Miðflokksins hljóðaði svona: Skipulags- og umhverfisnefnd leggur áherslu á að fulltrúi Mosfellsbæjar verði viðstaddur sýnatökur í Varmá vegna þessa máls og verkefnis komi til þess. Svona hljómaði þessa tillagan sem var felld. Í fyrsta lagi það kemur fram í minnisblaði skipulagsfulltrúa að fulltrúar Mosfellsbæjar og Veitna fundu sérstaklega stöðu mála þann 5. júní síðastliðinn. Þar kom fram að sýnataka hefði þegar farið fram og raun var farið í það leið og var vart við grugg og svarf í Varmá. Enda mikilvægt að bregðast hratt og vel við áður en að gruggið skolast í burtu. Þar kom jafnframt fram að sýnataka var framkvæmd á þriðja aðila, að Hafró eða Hafrannsóknastofnun.
Við þessar aðstæður töldum við ekki rétt að nefndin samþykkti sérstök tilmæli að fulltrúi Mosfellsbæjar þyrfti að vera viðstaddur sýnatökur sem hugsanlega voru þegar hafnar og að hluta til lokið. Slíkt hefði getað gefið til kynna fyrirfram gefið vantraust á niðurstöður yfirstandandi sýnatöku eða dregið þær í efa að hægt verið að treysta faglegri framkvæmd hennar nema sveitarfélagið verið viðstatt. Það töldum við ekki rétt að gera. Í öðru lagi mikilvægt að halda skýrum mörkum milli hlutverks nefndarinnar og stjórnsýslu sveitarfélagsins. Í samþykktum hlutverks skipulags- og umhverfisnefndar kveðið á að nefndin hafi ekki beint boðvald yfir einstökum starfsmönnum umhverfissviðs með þeim hætti sem tillagan gat gefið til kynna. Eftirfylgni málsins fer fram innan stjórnsýslunnar og af hálfu starfsfólks sem sinnir málinu faglega. Það breytir þó engum afstöðu nefndarinnar. Eins og fram kemur í bókun hennar leggur nefndin hér eftir sem áður ríka áherslu á að náttúran fái að njóta vafans í öllum framkvæmdum. Það á ekki síst við í viðkvæmu umhverfi og við varma. Ég treysti því að starfsfólk Mosfellsbæjar muni fylgja þessu máli eftir að festu og fagmennsku í góðu samtali við Veitur og aðra viðeigandi aðila. Það má hrósa Veitum fyrir að taka máli föstum tökum og íbúafundinn sem þeir héldu í Hlégarði síðastliðinn mánudag. Takk fyrir. Eru fleiri sem að vilja taka til máls? Já. Bæjarstjóri, gerðu svo vel. Virðulegi forseti. Það undir sama máli langar bara að koma því að haldinn var hjá íbúafundur núna í byrjun vikunar, samstarfi við Veitur. Mjög upplýsandi fundur og fengu íbúar að spyrja sérfræðinga allt milli himins og jarðar. En bara svo það sé sagt að framkvæmdir eru stopp eins og staðan núna. En helsta niðurstaða fundarins svo að Veitur ætla ekki að ræsa borin á ný nema tryggt sé að svarf eða grugg berist út í varmá. Og það auðvitað nauðsynlegt fyrir okkur að geta treyst því, enda eru áform uppi að bora 7 vinnsluholur á svæðinu á næstunni, þannig að það mikið undir. Mosfellsbær leggur ríka áherslu á að náttúran og lífríki njóti verndar og njóti vafans. Varmáin og umhverfi hennar eru einstök verðmæti fyrir bæjarfélagið og mikilvægt að allar framkvæmdir á svæðinu taki fullt tillit til þeirra. Við erum jafnframt meðvituð að aðgangur íbúa og fyrirtækja að heitu vatni nauðsynlegur. Heita vatni auðlind sem við í Mosfellsbæ erum rík af. Þessar boranir eru einmitt til að mæta þörf fyrir heitt vatn fyrir bæði íbúa Mosfellsbæjar og alls höfuðborgarsvæðisins. Mosfellsbær tekur þær ábendingar og áhyggjur sem íbúar hafa komið á framfæri alvarlega. Það var einmitt tilgangur fundarins og að miðla upplýsingum og skapa vettvang fyrir opið og málefnalegt samtal. Við viljum að íbúar séu upplýstir svona stóra framkvæmdir sem að snerta okkur öll. Þá stefnt að því að halda jafnvel upplýsingafund líka og láta íbúa vita áður en að farið verður af stað á ný. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur kveðið sig upp hljóðs. Leðan er búinn að slappa á símanum. Virðulegur forseti, afsakið þetta. Ég þakka fyrir ræðumenn að nefna þetta atriði varðandi að fulltrúi Mosfellsbæjar sé viðstaddur eða ekki. Reyndar var tillagan ekki fólgin beint í því að það yrði starfsmaður kannski viðstaddur, heldur að það yrði skoðað. En við erum nú einu sinni í stjórnmálum til þess að hafa áhrif. Og eitt af því sem að ég þekki ágætlega, sem gamall eftirlitsmaður hjá Landsvirkjun, meðal annars með steypuframkvæmdir til Blönduvirkjun, að það þarf að hafa eftirlit. Ekki ef eftirlitsins vegna eða við treystum ekki þeim sem að gera þetta. Þetta snýst ekki á því. Bæði varðandi það aðalega varðandi það, en það tvennt í þessu. Það að við erum fulltrúar sem vinnum núna hér í bæjarstjórn og starfsmenn bæjarins eru fulltrúar skattgreiðenda. Þessa fólk sem mætti á fundin í Hlégarði. Og það ákveðin virðing við viðfangsefnið að Mosfellsbæ sendi sína fulltrúa sem eru starfsmenn og fagmenn frá bænum, sem eru ráðnir sem fagmenn í greininu á staðinn, ekki til þess að vera með eitthvað svona frakka á öxlum þessa fólk sem að fara að skoða, heldur sína verkefninu vilhýðnandi virðingu. En vissulega þetta aðhald líka.
Og okkur sem fulltrúum, sem eru kjörni fulltrúar, við að óska eftir því við starfsmenn, þó að kannski sumum þykir óþægilegt á stundum að við séum að segja hvað okkur finnst, þá það einmitt við sem eru kjörin til þess að breyta til og óska eftir að brugðist sé við. Hvers vegna segi ég þetta? Það vegna þess að við höfum farið með okkar heilbrigðiseftirlitsmál með samstarfi önnur sveitarfélög. Það var hérna bara í þessu húsi heilbrigðismenn og þeir fylgdust mjög vel með ánni. Ég ekki að segja að sú heilbrigðisnefnd sem núna starfa fyrir okkur gerir það ekki. Þetta mjög sérstakt tilvik og fólk annt ána sína og þeir sáu það öll. Því miður gat ég ekki mætt, ég var á öðrum fundi, en ég get sagt ykkur það að fólki sýndi það með mætingu hvað ber mikla virðingu fyrir þessu verkefni að halda ánni hreinni og terri. Ég var áður í umhverfisnefnd reyndar Sjálfstæðisflokkinn þá og ég var síðan í bæjarstjórn hérna 18-22 og það var sífellt að koma upp eitthvað vandamál varðandi ána. Og þess vegna sagði ég þetta. Þess vegna bar ég upp þessa tillögu. Og mér finnst ekki, með fullu virðingu fyrir embættismönnum sem starfa, að þegar við óskum eftir slíku, þá það við sem byggjum þá vinsamlegast að sýna verkefninu þá virðingu að senda fólk á staðinn. Þetta svona amsleyndarmál. Svo hitt, sem nú 2. Það ekki bara að bera virðingu fyrir málefninu fyrir skattborgarnir. Heldur líka það að í þessu sértaka tilviki sá sem borgar reikningin sá sami sem olli tjónum. Það eitthvað sem borgar hafrá fyrir þetta. Og þetta ekki ókeypis. En það þarf að skoða að býta hver sá sem greiði fyrir rannsóknina. Og síðan kemur í fjölmiðlum einstaklingur og segir það bara allt í lagi með þessa á og þetta bara svarf og eitthvað svona. Sko, við verðum, ef við erum að ráða fagfólk inn í bæ, þá á að einmitt að biðja þau vinsamlegast að meta það svo að hér fólk í bænum sem þykir vænt þetta verkefni. Svo annað sem að ég hef verið mjög varðandi skipulagsmál og annað sem óskilt þessu. Það það að byggingafulltrúar fylgist með byggingaframkvæmdum meira en bara þeir. Það annað mál. En við erum hérna með þessa á ítrekað að verða fyrir áreiti. Má orða það þannig. Ekki það að þeir sem að framkvæma gera það illum vilja. Það ekki þannig. Það bara að gera slys. En með því að sýna þessu virðingu með þessum hætti að bara til þess að sjá til dæmis hvar sýnið tekið. Þegar við vorum að taka sýni úr stíflunum hérna í den, þegar við vorum að byggja Gilsárstíflu og fleiri stíflur, og þá var tekin sýni til þess að athuga hvort að efnisinnihaldi væri rétt í kjarna stíflunum. Svo hún bara var ekki að leka eftir 200 ár, eða 50 ár, eða 10 ár. Þetta bara skiptir máli og þess vegna verkkaupin. Það sá sem að varðar okkur hérna verkkaupin í raun og veru skattborgar. Og hann og þeir eiga að fylgjast eftir. En ég læt þetta gott heita. Ég þakka fyrir virðinguna sem minni tillögu sýnt og hún hafði ekki verið samþykkt. En ég segi þetta vegna þess að þetta skiptir mig máli og okkar flokk máli að þetta sé ákveðin skynsemdarmál. Og þá segi ég að fundurinn svaraði þessu frekar miklu betur heldur en tillagan. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Við leggjum þá fundargerð skipulagsnefndar til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja þessa fundargerð. Hún samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við komin að almennum málum. Þar eitt mál á dagskrá, mál númer 4, sumarleyfi bæjarstjórnar.
fyrir liggur tillaga að sumarleyfi bæjarstjórnar standi frá lokum fundar bæjarstjórnar í dag 24. júní til og með 18. ágúst 2026 í samræmi við samþykkta fundargerð bæjarins. Jafnframt lagt til að bæjarstjórn veiti bæjarráði umboð til fullnaðar afgreiðslu mála meðan að sumarleyfi bæjarstjórnar stendur. Orðið laust. Það kveður sér engin hljóðs það. Við greiðum þá atkvæði fyrirliggjandi tillögu. Þeir sem eru samþykkir. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Næst á dagskrá þá fundargerð til kynningar. Liður 5 fundargerð stjórnarsambands íslenskra sveitarfélaga, fundur nr. 1000 sem fór fram 9. júní 2026. Orðið laust þá fundargerð. Vilji einhver tjá sig hana? Svo virðist ekki vera. Við leggjum hana þá undir dóm ykkar. Nei, við gerum það ekki neitt. Þessu var bara, hann var bara lagt hér fram, Heyrðu, þá það þannig að ekki eru fleiri mál á dagskrá þessara fundar. Líkt og samþykkt var á fundinum fer bæjarstjórn nú í sumarleyfi og fer næsti fundur bæjarstjórnar Mosfellsbæjar fram miðvikudaginn 19. ágúst klukkan 16:30. Ég þakka fyrir fundinn og segi fundi slitið klukkan 17:58.